Oce, merched, fedrwch chi jyst deitha ni yn union be oedd eich cyflwyniad chi, ydych chi newid y gyflwyno o flaen yr gynulleidfa? Oedd am manteision ac anfanteision yn yr diogelwch a sy'n ma'n ffeithio ar y genhedlaeth ni. Reit, oce. A ydych chi ddysgu lot trwy paratoi at y gyflwyniad, neu oeddech chi'n gwybod bob dim cyn? Do, yn enwedig efo'r cyfarfod mis a gyd. Ond ni'n gwybod fatha briefly bob dim, ond ni'n gyd sy'n gwybod efo'r rwan. Pa fath o pethau ydych chi ddysgu ta? So, sgynnych chi, ydy'r paratoi at y gyflwyniad yma di agor llygad chi ar yr pethau sy'n digwydd ar y we, faint o pobl sy'n defnyddio ar y we a hyn ymlaen? Ydy? Ydych chi'n dibynnu yn eich bywydau personol chi ar y we? Ydam, oherwydd, da ni'n pawb bron iawn pan yn ni o ysgol, da mynd ar we bob dydd, yna i yn ysgol neu ar ôl ysgol, neu gwaith ditra neu yn dosu, felly pan mawr y bwyd. So, ydych chi'n gymdeithasu lot ar y we felly, ar safleoedd fatha Facebook, Bibo, chi'n defnyddio YouTube a pethau fel yna? Efo Facebook, o'n i'n lot o Facebook yn hollol saff ond ers fod ar y cwrsiau dwi wedi dysgu, bod chi'n ffrindio mewn ar Facebook, dwi dal yn sgol mwrfel yn bod lluniau nhw, a dwi'n newid dysgu na drwy wneud y cwrs yma. So dwi'n fawr yn gofalus o'n rhan yn y Facebook. Ond mae'r wei hun yn lle staff, jyst bod chi'n defnyddio fo yn gall yna. Wel, diolch yn fawr i chi merched. Thank you very much.